Chaga, I'm listening to Voice of Teso. Teso Lulu. The weekend has landed. This is Voice of Teso, 88.4, the People's Choice. Let me tell you, if there's been a murder case, let's go for the burial. TDK, yeah. It's Adol, the Red Papa, representing for the place. Asuat assassin, Toto Kidue Okorana Odedia. Edia lapong, edia oni kere kakote koruno mwana. Kosasam, Toto Kidue Okorana Odedia. Oh, edia oni kere kakote koruno mwana. Abe tebera pese na bare kutung joba. Suing ni botoko. Jota rai lo bera bongi ware. Iware. Abe tegial bere mingo mi mingo mi mingo. Lolile sudi potoko. Chini chini kopi kopangin borekere. Abe tebere japa de maluta de do tebra. Haban rola samekin bere bidama. Every time de bere me. Yeah, man. DJ Mutumba make it there. We go. Taja Kidue Okorana Odedia. Edia oni kere kakote koruno mwana. Yeah, digital, tell them say. Edia oni kere kakote koruno mwana. Nyami ngagola ane penen. Toto Kidue ya ane panen. Akoto ngolope ane panen. Tetere patana ngariora ne panen. Ai, akoto ngediale suditai. Akoto ngenyamata liwo wata. Ai, akoto. Damonyo, kade mulalo. Ame kede tell them say. Ijo boninge. Mutumba, yeah. Ijo bon. Edia labong, edia labong, edia labong, akotong edia labong, edia labong, edia labong, edia labong, akotong edia labong. Okorana Odedia, Voice of Teso. Are you ready? Mu studio ne, alimokin oni bon ebe, iŋai bo ŋes ikone poro ne. La eporoto cut, eŋo bon, okay. Yeah. Before we play ke koso sine lu tetiak, layout ŋes oni lolo, ikoto bera ajenun ebe, iŋai bo ŋesi, eyalama inyo? Yo. Ajeni eoŋ kapa Aleleu Emmanuel, euriata lo Acewa Akoromit. Laila Acewa. Akoromit. And I'm Doctor Bright by stage name. Yeah, that is me. Okay, Doctor Bright, iwor igera ja akiros neno Awere no ailem ne koni music. Ageutu eoŋ Awere, that was 2009. Up to today. Up to 2,000 more. Or 3,000 more. What was your first song? Ekon kosio lo sodit? Eka kosio lo sodit, Ekatau. Ekatau. Do we have it here? I think. Okay, we shall, my DJ will play it later on. Yeah. But so far, ijo, do you manage yourself or you have a manager? As per now, Ijo bere bon. Yeah, ajai bere eoŋ bon, but manager bore eluŋat signing me. Eluŋat signing me on his body. Okay. Yeah. Oh, he even has the manager here. Yeah. You have your manager. Yeah, maybe he is around. He's shooting a video. Yeah, he's shooting. Yeah. Okay, but the manager, ejai eke manager nepene, but ŋes ejai shooting ŋes video kopani, so mam ipere bere ainer kopani arai erai busy camera. But olimokinai so, what made you agar akirosin nu Awere? Music, music. By the way, music, kamera ni ipedori jo akweny lolo do jo alimun ebe can do music. Music is a nature. If it is your body, if it is your talent, is your talent. Yeah, okay. It is my talent. That's what made me to be who I am. So, lolo iyat jo so ekon koc ediope? Yeah, lo itetet? I've brought for you two songs. Two songs. Yeah. Okay, before we can, my DJ can play those songs, ipedori jo alimokin so, maybe what, inyo bo ijaikini jo agar Awere music ŋon? Ejaikini eoŋ agar. Lu iyat jo lu. Lu ayaut ŋolo. Edumuni, okay, me, I sing a true life story. That is me, what I do. Nu iswamasi. Nu iswamasi. Ŋes aoi eoŋ. Mam eoŋ aoi ni iboro ebe esubit bala awaragit etwe. Me, I'm that kind of a person who is open. I tell you, if it is wrong, it's wrong. Call a spade a spade. Sure. Yeah. Okay, my DJ can drop that song. And up, right. Aha. Naarai irai jo lomunot ikaru kere. Taima jo, oh, Yahweh, munot. Edolitai Yesu, oh, hey, naarai irai jo ikaru kere. Lord, I praise your name. Oh Lord, I worship your name. 'Cause you're the God of the universe. Lord, I raise on you are mercy, ever new, ever new, ever new. Irai jo lomunot, lomunot. Always be your son. I will always be your son. I will always raise you on high. Oh, tuimbe. Yesu, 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 Yesu. Kadiki, naarai irai jo lomunot ika. Edolitai Yesu, oh, yeah. Naarai irai jo lo ikaru kere. Kadeke, naarai irai jo lomunot apakio kere. This is Voice of Teso, 88.4, the People's Choice. Komasomata ituŋa noi, noi, noi ba. Bali Baibulin, komasomata ituŋa noi, noi, noi ba. Bali Sabulin, komasomata ituŋa noi, noi, noi ba. Bali Mama Jokis, komasomata ituŋa noi, noi, noi ba. Ajeni eoŋ ebe, akiro ejaasi abeit itemonokino ai, boikionon kwap, amorunete, konyema, ekakiror, okekaje, pak okekaje, inerebe, ekokolan. You better realize, you better analyze. Before you say something, you better realize, you better analyze. Before you, you better realize, you better analyze. Before you say something, you better realize, you better analyze. Before you do something. You be tandalize, Mutumba, tell them say. Yo, wagwan. Ame kede. Saying something, koma somata ituŋa noi, noi, noi. Manager. Aha. Eluŋat. No. Mali. Koma somata ituŋa noi, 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 ba. Wow. Bajas no bajasi. Lobotu kesojaun no sajasi. Abeit temonokino, itemonokino, abeit iboikino nikwap abeit bada morunete arai mamei. Kwa nini, Mr. Bright? You better analyze. Before you say something, you better realize. You better analyze. Yeah. Before you say something. Oh. Yeah. Give us that a cappella, man. Ituŋa noi, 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 ba. Mbali Baibulin koma somata ituŋa noi, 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 ba. Mbali Sabulin koma somata ituŋa noi, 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 ba. Mbali Mama Jokis. You better analyze, you better realize, you better analyze it. Before you do something, you better realize, you better analyze. Before you say something, I make it tell him say. All right. Yo. Kona ŋo paŋon, ebe kobere jo da ŋicun bere ojok, ere ŋo de boje gara dacha laila laije. Bikoni Mr. Bright kwani, eko jo da caun. Be ikona mekede kwani, kwani, kwani. Ocaun abeit, mam pupa kiro fa, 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 fa. Ake Mr. Bright ŋon, ido makute icancan apak, narake dakana Disney deuno ŋaren, ako kwani ŋacamani ituŋa iarei uni kwaŋin, enyakuni ŋon ejai ŋesi, anu do kwani ŋesi aŋetakin enamba lo esimu, ejai eŋara, anu bere jalimoeno kesapata lora, akirot adopare kwaŋin, anu da ikamanara keda ikososinei ŋun iarei, lo adau ŋesi acakakin oni kopekwana. Hello, ajai. Elayaram Teso lolo. Doi konai? Mamere woji chaya nenare network Teso lolo. Hello. Mam, mam, elaititi macut, mam icwaita ibiti. Teso lolo. Hello? Yes, yoga. Hello? Ajeŋo, biai bo jo? Yes. Layaram. Okay. Lawasha Teso lolo. Ajeŋo, biai bo jo? No. You better realize, you better analyze, oh, before you wanna start talking around, you better. Okay, yala wana. Abala ituŋa leŋo da I can do a collabo banange. Come. I'm here with my DJ. He always tells me I make the twist call the voice like this, so that they can take you for a collabo. Now no one has shown interest. Okay, Mr. Jai. Okay, yeah. Mutumba, songa mbele. Yo. Okay, Mr. Bright, maybe preja limokin son, preja dumakine kon music. Yeah. My music is got anywhere you go. Bon bi pupunu jo beru wo. Lumoki so bon bi dumakin arai bo social media platforms bani dumakin. So tere pat na ituŋa, ilimu jo be anywhere. Orojo da ŋina samude sa mite je music at Mr. Bright. Bon be ejai nene radio eruonen. Idumuni jo. Sure. Yes. Otaunane. Yes. Okay, anyway. Do you But you can get still my music on Teso Vibes. Ateuso, King Teso Music Media, still you can get. Okay. Yeah. So, I'm giving it to my number. Maybe they want to call you. It is fine. Me, I'm giving. I'm giving out. Okay, please. Yeah. You can. My number is 077 888 33 91. My WhatsApp number is 0706 06 02. 0 7 7 8 3 4 7 9. Okay, iŋetaini bo do, Mr. Bright, iperedi ajukar amalan edopet ŋin iarei kwaŋin ijai kwana aŋetain. Yeah, I would like to send my salams to Eritunes, Eritunes Management, Selector Kiring, Selector Eri, Jemim Serere, Sharon, Selector Loverboy, Okay. Kada all my fans out there. Okay, your manager is just here. And that one is already automatic. That one is automatic. Okay, eyalama noi Mr. Bright abunere. Ni eyalama noi manager for this talent, ijai ipepeun ne Oteso.